Ja, ka Maua, i hoku le kofe de asoronga lua o le Maliu o Maako, Lalotoa, Andrew Simanu. Ja, sa ungi a koe ka penga koe o i o le whasa, ja, sunga ngā sa kingi, kolo whaiere kalowhai o le Maliu. Ja, au lei tau Hawai'i. Me ia. Yeah, last day, Uncle Andrew's funeral, day 2 here in the beautiful state of Hawaii. All right, beautiful day here, sunshine. Service is gonna begin at 10 in the morning today. So we're about to head out. You know, staying at my cousin's house here in beautiful Kunia. Now we're gonna make our way to the west side, Waianae. Let's go. Ele vai então ele não vai. Le mafutanga le tamara. Moto si malingi ai loi mata. Malefano no. Elu ele vai. Au no maze upu e fai mai. Say it on for to see mai. Ali ia manu ia lang langa. Papa wal fanatu fa. Awe tamu su. Anything I'll take you there. Let's find a time on anything I'll take you no side pilava. I'm see how you will let me find. I know me say upu if I might. Say it on for to see my. Lalotoa mamanai. O le pule I le ola e te pule fo'i le oti. O mātou poto I le nei tae au. Ai le tau whailoina I nā whiwha mātou tau māwaenga o le ola nei. O lau au na o whaia I ai lau pule malofina ngalo. O sāni ai o mātou loto ma o mātou o nganga e ofo I nātu lona tino. A lona nganga o I o aola wai.
Fio mai e ngā sai. Mātou whatali tali atu mo le loto whātua. E te momoni mai lo file mo ulo mātou te mai. Mātou te ori ai I aso whainga tā o mātou oro. Ngā sai fio mai. E mwea le marama lama ia I mātou. Sāwa wali ai ma le loto e whawhitai I a te oe. Ona o lofina ngalo e whaia pēa I no mātou oro. Ona mātou lua I te tāno lea. E na lava I le suafa o Iesu ke liso le ri I ma lo mātou whaola. No mātou wole ma wala autu ai. Amen. God is good, and all the time. Just want to first thank our Heavenly Father for bringing us all together this morning to celebrate Dad's life. My name is Angelica. I'm speaking up here on behalf of my siblings. There's 4 of us. The eldest, Angelina, second born, AJ, there's me, and then the baby of the family, Anitone. Today, our hearts are heavy. All together, our hearts ache, but it also finds comfort in knowing how much love and support Mom and each of us are receiving. We all would love to share a piece about him, but because of time, we decided to combine our molimau into a collection of how devoted he was to God's work. My siblings and I grew up here in this church. Mom and Dad always made sure we were involved. Au kamawhai, au kalavo, au whaipese, Sunday school, everything. Especially Dad's favorite event for us, White Sunday. Dad wrote all the skits we've done. We always had to do something theatrical for Nukukameki. It didn't matter if there's only 2 of us, 3, or all 4 of us. He'll always find scriptures for us to act out. Don't worry, Dad, we'll try our best this year. But the thing about scriptures, it was always so easy for him to implement in our little family meetings. Leading up to Dad's passing, he shared a story with us about Jesus and Peter. Jesus asking Peter, "Do you love me?" This is from John 21, verses 15 to 17, and I will read it in the New Living Translation. After breakfast, Jesus asked Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than these?" "Yes, Lord," Peter replied. "You know I love you." "Then feed my lambs," Jesus told him. Jesus repeated the question, "Simon, son of John, do you love me?" "Yes, Lord," Peter said. "You know I love you." "Then take care of my sheep," Jesus said. A 3rd time he asked him, "Simon, son of John, do you love me?"
Peter was so hurt that Jesus asked the question a third time. He said, "Lord, you know everything. You know that I love you." Jesus said, "Then feed my sheep." We all wondered why he wanted to share that. We're crying so much around him, and he explained to us that Jesus didn't want Peter to feed the sheep. He wanted Peter to care for and love people. And that's what he wanted for us. He was letting us know that when he leaves, he wants us to love one another and care for one another, especially Mom. But first, to give love, we must first receive the love of Jesus. Without Christ, we cannot truly give love. And that's what Mom and Dad taught us. Through any circumstance, Dad was able to share the Word of God. In our eyes, he was the definition of a humble servant. He always had a way with words, always made sure we served in the church. And I want to end this off with a memory. When we all lived in the same household, every Sunday, it was routine for us to wake up at 6. We all have our own responsibilities. Bibles, hats, jacket, church bag. We all get the church things ready and in the car. With Dad, because his position at church, when he's ready, he'll jump in his car and leave. He never waits for anyone. If you're not ready to jump in his car before him, he'll head to church by himself. So when we talked about that, I noticed, he never waited to leave and do God's work. But leading up to Dad's passing, he waited. He waited for all of us to be together. AJ was on his way from Utah. He stayed strong and he waited for AJ to come. Even though he was ready to go and continue God's work in heaven, he was so strong. He waited. Dad's strength was revealed to us during the last few years of his illness, all the way till the end. And in the end, he testified these words: "Lalotoa, until we meet again from your kids, we love you." Ai o te le i taina o maunga loa. Matatana le taafi tuanua. Lea na ifo ai le aso o le ainga sa samani. I mua lava o na ofa atuno watu i le paia malmamalu. Lele ua sasao nei. Tuno na lava. Fa atuno watu i le awhainganuenga paia le atua, susu o lau susunga i le toa ina o le pulenga, po le taitai o le sauninga. Lau susunga i le toa ina i a manino a fuola ma le whaletua. Susunga i whawhiangainga ma whaletua, tama pensione, a oa o ma whaletua, o tama matina ma tutua, o tupu mai e o le atunuu, e o lava i le paia malmamalu, ua mawhai o na mafuta mai i le nei aso. Tuno lava. O paia o Samoa atoa, mai sawa e o i whale alupo. O paia e le to e mawhai, e se vave o na sui pe whao popo. A wā o paia lava mai ne wawau, e o atu i whaavavau. E o i lava i se ata mai, ma se whaafia mai, ai le to i mawhai, a wā ua maea o na tofi Samoa. Ai tauia, ina ia o whao ngaina le nei a wanoa mawalunga, e whai ai sina moli mau, e tusa ai, ma le mafutanga, ma le awhionga i le ti a kono, po o le tama o le ainga, ia Lalotoa Andrew Simanu. O Lalotoa Andrew Simanu. Sa whanau o ia au kusa tolu se fulu ma le tasi
I le tausaga e tasi le afe ono se funu ma le wha I Amerika Samoa. O nā iona mātua o whai I nani le fōlaunga e siona tina o tofuola whono ti Simanu. Ma siona tama o sai awala o nuiwa Simanu. Sa whae poipo mai Lalotoa I ngā te hao nei o fui o le vanga ma pueta so I Simanu. Ia te sema I lona so tolu se funu I le tausanga e tasi le afe iwa se lau, iwa se funu ma le tolu. Ni me ane mo tofa apia po o ai fui o le vanga. Awa sea tau pe wala au fo ia o fui o le vanga. But always makweta. Sa ofesili ngia fo I kafea sa waini nei ngoa. A ole ngoa, mai si o aina I pango the Manga family, the Taufa Asau Mauna. Makweta is not a Samoan name, it's a Tongan name. That's the reason why I'm so proud that I have these two names, Eliayama Sisi o Waianae, but na o lava o Makweta. O Aonga a Lalotoa. Sa onga o ia I Matatula Elementary, mawhanga I Toa High School, ia whapena fo I le kolisi o Amerika Samoa, ia sa ia major fo I o ia I le criminal justice. Sa whapena fo I o na ia tono o le proklama o le temporal medical program I Amerika Samoa o le na ua whaaia o ia mai I proklama o le EMS. A whaelawa na o tō waia si tama au rinei lawa pae o whearua I sa wale EMS ia tausanga ia o ia lawa na. O ana ngaluenga sa ngalue o ia I le public defender as a police officer. Ia whapena foi I le emergency medical technician in Amerika Samoa in LBG Tropical Medical Center as an EMS or EMT. He was also an EMT instructor as well as in the ambulance there. I le tausanga I tasi le afe I se funu man wha, se I o mai lava I le tausanga I lua afe, lua se funu man toru. Ia sa ave sa whaingaluengai o ia I le emergency, ia po le ER foi I Kaiser Permanente in Moana Lua. From 1994 till 2023, ni sa papena o na whaangasingasia I loa. O ana ngaluenga, part-time job, sa whaingaluenga o ia I the post office I airport, as well as the Waianae golf course. Siana whanau. O le matua o Angelina Tofuola Simanu. O le tamalo na lua o Andrew Unuiva Simanu Jr. Whaipui atu o ia I le tamatai o Danisa Simanu. O le tamatai Isosoayo Angelica Isabella Simanu ia Maliu ia Maua o Anetone Tinetani Simanu. Whanau Adani so Uiva tau ofe Simanu Ayana Deo Simanu Apollo Tasman Whawhetai Simanu Ananea Makweta Simanu ia Malitamo Anetone Evander Awina Manelani Simanu. O grandchildren ia o whanawa Angelina ma AJ. Ile se whanawa Angelica ia o le nawa tau su eson tohua. E talo si ia ia se hawa o whaerua I os ia se hawa o se o kama. O naio na uso. O lolo matua o seve kalama seve. Faneala Solomona o Uiva Simanu. Anetone o Uiva Simanu. William Tinetani o Uiva Simanu. Ua whai I langi le whonanga. Whonoti nofoaga o Uiva Simanu. Ia whaapea fo I masi o na uso tu ofe. Pātolo ta whao I malo. O nai o na tua whawhine. Tinao o Uiva Bartran. Aua Dr. Wa'asa Simanu.
Mama tai tusi uluiva Simanu. Walanga luenga ali atua Ekalesia Waianae Samoan Church from 1995 to 2025. Ekalesia sa feiloa'i o ia elingate foinia sa te utupe a foi pese tata te pese feiloa'i toi te utupe. Ti akono feiloa'i toi te utupe. Wata wenti na makweta. Swafa makweta le. Oni mua tonga. Makweta. Pakai hatu. Arole le maropito taine. Daya etinga esuta na ulu yaso. Ua sortuina lutu pa ia mo tu mamanu da i fui mal whanaro ia tau tala fui mal whai tete ua o mamanu menei ta rofa mpatulu watu leo sunga tuina o le pulenga ia mesi fo ira whainga ruenga leo lo Partia ngai ma le saumingo le yaso. Ma o foi o le nei iso la whainga ruenga. Ia to ina ma la whainga ruenga me se foi whaltua. Io ma tia konto ina. Ia ma le foi tu o le ulenga ia o tātou mtanga ruenga. Pataro vatu. O foi ia ma le malu. Ekalesia mese foi wharatonga. Ia uo mai masani mese aini tunga lua. Ia o whai o tātou mai. Si o tātou muri mawina. Leo langa ta o aina fo i le fionga tia kono. I leo na toi taimi o ia inu ko whunga e lele. So i fua manuia. E langi o maa. Ona whapele se tala. Ia, whaiwane ngata nai au tawha ui. Whata alofa iai, mai e whai iai, e se molo o li. Camarori, peace, God be with you. Peace. Ia koe whata alofa iai, o tui koe ia te tamu mauri lima. Tuna, ia, o ne tāma ina le piano. Langa o le leo siu anko, wha le moa le moka i tono le piano. O le pese o tō Lalotoa, ia mautu si fia. Ia, ora no ia tātou espatasa ai. E lira au pese, ke fogo os vai se hipo se tena mauruma. Ara alo i lalo ima lo tena. A pese vai tafe le fifi le mu. E luti ane in le so.
pa i o le aso. O mai a koe o na pātulo le. Kai o ai mai le. Tau hau mai o lunga i suatu le. Sa mātou ino e tūrena. E ngane poi a. Kai o to i o ka mawai atu. Ia e ani sa sao mai o kai o ai mai o nei tu tele mai tu tau langu. Ia ma malu lawa leo le po tonga le po yasu. Ia e o le a whakatonu ia le leifia mai na pa yoyo o le atunu. Ia e a sa sao le po yasu mo li Maua. E soi fua pare anganga o te malea le whiunga ti a kono. Ia Lalotoa. O le mai a Lalotoa Simanu. Ia e lua i nofoaga ngā pai whi au tono le kalisia lea sa na nue ai. O le e ni sopo mai le mātou tina. Ia apa sai poroi a werua. Ia o la ua ia sa ngā rue le. A mata mai e ni soi fuanga rue pale anganga o le te malea. O le au auna lea ia Lalotoa Simanu. Ia mate tau nu mai. Wo umona whātui a kono le whiunga i le a kono i a Lalotoa. O nāne la amata mai ese mōri mau whare anganga. Pia mai au puia mai le tusu e Ioane mtau ko se pumar wha. A whai ko se pumar e lima mas pumar e ole whapea. A whai tō te arofa mai a tea. Ia o tō tausi mai au polo inga o te whai atu whoi lau tō maa. O nofoaga mai lea ia te outou o le tasi fesoasoani. Ina ia tu mau peo ia te outou e whawawau. If you love me, keep my commitments. And I will ask my Father, and he will give you another advocate to help you and be with you forever. O le mesili o na mua i le soifua o te mālea mai mata lia i lona soifua whare ngana. O se tangata e fia e tautua. O le mea lea whaasolo le mai moanga whare makau. I ngā wenga e mana tu ai ni te mai lona soifua tautua vai. Tautua toto tautua matavela i to tonu o le kanisia. O se tangata e fia e tautua e kanisia. O le tele ao aso e vai aso. E le misi le asi mai o ti a kono lea i le kanisia. Ai a safo i o Lalotoa i te tonu o le kanisia. E usu mai le tai ao e alu a fiafi le mea. Pese i longa au o maea ni ngā ruenga. E whaatino i te tonu o le kanisia. I ona whaatua haru po i le whane se tulo. O le whaasino manga lea o lana tautua e pou ma whau mai i le mea tau o la ngona ia whanea nu. E whatu mai le mea e tau o le tautua alofa. A wā o le tō whaatamali e te tana. E whetālai. O le tō whae le tā ofi ma mau. Aisea. Leanga o le tō whae le manatu na o le taimi nei. Ai manatu mō hata e ao marua. O se tangata i loa ngata no winga. I loa ngata foi o no winga le fia. Ao aina le fia na rotoa e whainga tau nei loa. A wai tali ai le ata teipu mea uma. Ne ala whainga tā foi leo nei loa no winga le fia. Tolu nei Maliu o le nei a ka le sia. I le lewa atu le Maliu o se tasi o te māmatua ti a kono. Suafa ia mamo me le fine ia neo. Au lewa so atu me le Maliu o le whiunga ti a kono i Lalotoa. O whaisina lewa. Una le ito eo mai le Maliu i le nei a ka le sia. Pe tai o le nei lava tausanga. Leo asi mai le ri i le ngā runga. E leo se mea ngai whame meo ai. Ale e tātou te whawhetai ai i le atua. Ona tangata whatua tua.
Pai mai upu ia pe ono pai tawina, e au tu ia se mako whaunga. A whai tau te aro lofa mai ia kia. I au tau tausi au polo inga. A tonu ae ma whai ono whape atu. Sa whape whai upu na tumu musu atu ai. Lo tau tamai ato tau whanau lea. Me whanau manisi, na o iai le leo tamai lea. A le tusi lea. O le iloa ma le mauti noa lea e Yesu. Upu e ma whai o na vea matala whato whaa. E le ngata i le whato whaa i le tino nei. Ai whapea ina foi. O le whato whaa whare ngana. O lona nau ta inga. Ia i loa e tangata i le taimi e pese ai. E o mai le taimi e whato whaa ai. E iei taimi e wha maa vai ai. E iei foi taimi e wha maa vai. Ma wha ua wina ai le whato whaa lea. O le wha moe moe mau runga lea sangari o Yesu. A whai e te alofa mai a tea. Ia e tausi e o polo inga. O le wha manatu lea mo o tau whanau. Whanau lea makota. Ai mai se foi o le. O te ia o le whionga ti a kono. Pau a lea. Pau a lea whapewhea. Ia tu mau le lofa. Le lofa le tolu loa te nero e terika. Whato nunga le na tu atu i ona so. Ia lofa le tasi leisi. E atangia i soifua tamare. O tangata sili o na lofa. Po le aga le fia o Lalotoa tangata. O te iloa la. O tangata e. Po le aga lava le fai mai o Lalotoa e le fia. Wingo o lista ngata e ama le amina. Ai whaani ale lofa. E nā tia o na winga le fia. Ai se saa ale lofa. Le lofa lea. Lea na poloa'i ai Yesu i a lofa le tasi leisi. Ai maise lama. I a lofa mua i le atua. E le fasiri nia i o mafofau. Le lofa lea sa laua lunga i le loto. O le ti a kono lea. Lea ngā leise lofa. Ona le mana tua lea o le mafutanga. Ai maise o mea o wina ai e le li. E mawae ngana. O le langi ma le whiau. E tuu mawae na tala o le langi. O lona wina. O le langi. E le o se mea e eba ai sesi. O le langi e le se mea. A ao ina kapena tarata o le aali ai. Ia i loa le lei o le mei. O le aali ai. E whapewhea. Fatu mai le mea. E ngoa o le mawaenga. Me sa unia ai tātou e o ai. Tu ua ai lo aima. Tu lo tōrua. Tu lo whanau. Tu ua tangata e pele ia te oe maa. E alu ta mare. Wa alu lewa nei loa e Lalotoa o sa uni lana malama. E mātou te atu dei. E asi e Lalotoa muli dei. Ai whai mere tala Lalotoa. Te maa. Wa o sa u e te. O le mawa e na tamane. O fia aku o le ba. Wa o sa u. E laula we a ma kweta ma fai bai e le ai. A le tala Lalotoa. O ia o fia. E tu mawa e na tala o le langi le. O le langi e alu mawa e mai tangata. E alu ta pena, e alu sa u. O tangata e anu, o i loa le pe anu ia. Le ana leo le tala le ia Yesu, e anu Yesu. A ie le mea le mana o Yesu e whau au. O le ale mea. O le lofa. Whau au tala o le lofa. Whau au lai. Whau au e o tō whanau. E whau au e o tō aina. E le to e whau au e Lalotoa. Ua ngata tala o le lofa. Ua ngata tala o ngā wenga. Ua ngata tala o tautua o Lalotoa. A o aina e whau ua tala o ngā wenga tala o leo.
wau o tō ia soifua mola mai. Talana o le soifuanga whaleanganga o le whiunga tiakona. O le tangata I tumu I le alofa. Au le alofa I te tango na whauawe. Whatino pea. Ma whauawina. Ai e whauawina. A wane I wane tu lima. Ngā luenga le leina whaia te māta. Ia tuu se lima ina ia whauawina. Whauawala e tātou I o soifua maora mai. Ai e se mele lei ma whaiu tātou whauawina. Mai le soifuanga te mare. Ia e tātou whauawina. Ngā luenga le leina. Pai matara avi. O mea le lei o le soifuanga te mare. Me mai e sua whaito te anu rofa mai a te. Tausi au poloi. Kapitai tele Lalotoa. Kapitai makweta. Mare whanau. Kapitai atu I lau whionga. Pa maainga. Kapitai lau tau rupe whalele. Lea wofo ina mai mole kani sia I Waianae. Tau tua le ngā renga le tua. Ko whao ngā ina rona soifua. E au ngā I le tua. Mātou titano I le tua. Ia mawasona nofoaga I le langa. Ua ungo na tā pena ina na tā kōna tai. Sana wha mese pele nganga o le tua. Ia te ere tina ma kweta mari whanau. Pa mai upu. Upo Ioane mai moto kātau. No whalonga foi le leo mai le langi mo whape mai ia te. Ia e tusi. Ia e woti o le ringi. E a mata I nei o na pō. Le lava o wheta lai mai ai le ngā. Ina o lātou ngā loi a lātou ngā wenga ti ngā. O lātou ngā wenga foi. E muli a I lātou. E le asa le whaipa masi mau. Muli ngā wenga tangata I ate. Ia whamani e tele le tua. I tō sa ringo le whiunga ti a kona. Ono le mawalo wawa no whamani moli. Ono tātou polokalamu. E leo le o ahu moturai le wha uma I e tātou sa ringo. Se whamani moli no polokalamu. O le mililanu. Whamani moli le tūlai kasi. Ia le te o se nisi o le moturai le o ahu. Ia o mililani whamani moli le tūlai kasi. Ma whaua tele. Whaatai moro wau noa. Ua mata o fia mui whanau I le la unga le whiwhi awa. Ia e maise o mori mau I tini. E nani fo I sāwanga ko I lenga I le whionga I whiwhi. O le tingai a makuleta ma whanau. O le kani lava le roto le whanau longa. Sāwanga o mai malu. O la uomo mai sa e malu. O lume neta Simanu. O tanga liwa tu nei arwe ka tuanina. Armentu. Wa utoi roi. Wa umaru tanu tius. O ta ua le mele. O na le ngafa le. E le o se ngana o se ngafa whale le mu. O le ngafa lea, o le ngafa o tala le. O le melea, o wawa ia kuitawe lea ia sa pito mai ia whanau o. Se tātou uso wā, e au ngāta mai e mā loko kena. O tau ki tau le nei, o i ui a te au tau sini oa. O au te wina le whatu, o ui au kua pau. Pai lona atari I whare ananga o timo teo. O confession na le tangata o matua ila le tala le nei, ila na fora. O le pelu o lewa o na sasawao, I tala le leile Yesu. Lea wa e whanua, o na vai mai lea au tinoma le apostolo o nuesi. Timoteo, o tau le taua ni leika. O iku ia te au le tau sini o. O teu mau I le whanua. E tasi le mea la awaru maa wa le lea o mai e luso lea. O le mea ngō le loto mau. Na a mata e le lotu le nei. O lea hoi wa iku le lotu le nei. E le whai mo fia le mea le I whako.
Fafo, e peo i tā whenga le fitua, tā rolo ai o tangata. O ina tau te tele mai ngā luenga rea o lotu, o ta mua i le nisi au. A whai e se se la mate, ma la whai tāu. O teimi uma lava na u iai u lenga le nei. O lea lava ua hi u le ngā luenga. A Simanu i leo lotu nei. Frank, a mui au e. O te mamutua ia au lua sa o mua mai. Se langa o tau lotu wale fōi. Tonga Eulogy. Lea la so se te ofisitala lea al tala mo. O i nei na fua o i tala lea. Ua angi le lau lea vale. Le pala efu fōi le sunga i le peifeau. Matu te mamutua ia lua o minu ngāna whamtalata ia tea. A peifo i sen whamtala ina tala. Ia masai a whamtatu i nei. Ai lea stegi mo mole o whamtala ina ai. I nei original right tana lea. Tau toto i nei whan mai o nā watu lea longu tua e awhasaina e. Me lai. Nā watu e asin toi ina. O alu tala noa ngai toi ina. Se mapele o kuwha maa mai e awhasaina lea la toi au. Au e lua. On sa. E le ai ia se isi o tātou e tūwha manga. E leo le tūwha mauna, le tūwha manga. Leo fi ai. E lea wale wala mai o lea tua a le tūwha manga. Tau tua na wha mauni, i pi mau, loto mau, tō i ai ma losi ma le ola atoa, i a iku fo i lau tau siri onga. A good fight is a fight that you can finish. Pau wale nā mea o te inoa, o lea tau mai e le apostolo esi. If you're not able to finish your fight, e le o oe lao se te tua te tango ne. Sungu Frank, e moni mawina lea rofa o tama lea, e a kono lea. E moni mawina fōina na o langa e peo ni tātou whau o longu lea. O lau lea whao po. Waianae. O tele tangata o ese lou, o le ngutu mo le afi, o na o le tunga mau. Whai i langi na tuli ngasi. Aware lo to vai vai. Wha umale ngā ruenga na tui na atu i atu to. E na ioutou ta ma, o na ioutou tina. E umalawa le ngā ruenga ioutou ma ao, mau tātou ni. E awhi ai le nei tu asu. Se awa onga lea tuku e lo tātou uso, e tua ngane, se ua pene i o tātou loto, ina ia lui tau ina ai tātou. Nea lawa le whaiva o wala wina ai tātou, finish it. O Yesu, na a e nunga o tātou. Alu i le tunga mau, ai na toi tu ai le asato. O le unga le nāru tangata e umala na taua, victory, toi tu. Toi tu whatasi mo Yesu. Sa o ka foi mai nei sa mo no fa mo longo ai. I pepa sa fai le fai ngā rana. No fa longo leo fa pere po ris fai ko toi. Death is guaranteed. Life is not. Unless you have faith. E ia te oe fa kua, e tau ina ai ni taua. Tātou te hiku ai i le manu manu. Ta mai upo le pese ko se lau wala siku i wale kalesi. E le langi no ta mai o iai. A wala awina alu roa. E le langi no ta mai o iai. E nofo whaatasi iai. Aluia i le nupa ia. Lalotoa. A wala awina. Alu roa. Ma vinga o le atua e sangi ia le pese.
mātou sa au ni e tu ua e mori atu lo na tino i le tunga mau e lango mau vai. Ona mātou tataro, tu mau mai o mātou lunga. Ma lunga o lau whanau uma le nano langi ato o le manuia tele o ele atu o le mātou tamā. Le alofa sili ese o Yesu ke liso le ri I manu mātou whaola. Mafutaina lava I mātou e lau lava ngā sa. Nei ma ia o le whawau. Whawau lava. Amen.